Mau lihat ma hupasahat kami tuhamuna seluhukna otangan nami diakka namar holong ni roha dihami nunga hujalo hami tutu tupak nau pinasahak muna tuhami nagurangi say tuhatta matutu nama balosoni tuhamuna seluhukna asa rohonon nami matutu songon hatani dokni na tua asa bagok do namar halto dolo do namar robian horas mahami nama jalo hasuhuton tugada nama dia hamuna nama ngalea gomak ma parumain ison tarine do nama lo masarehe peng iya jadi dikasih abaya 1 2 3 tapi harus sekali kok bisa gini ya ya aku kasih kesempatan ya oke 1 enggak cuman ini ngat tuh 1 2 3 gomak gudang buat tamu unang soti oke baik matu katong nih si Paima di tabor ulurang erong go si iya. Benon niya su Jadi so mani madi tayo suton hudul di babe matujulo